Assalamu alaikum, baadiŋ Gambiyankoolu. Assalamu alaikum, baadiŋ UDP-nkoolu. Ali niŋ ali baadimmaa loŋ Musa Sedi. N ko n si naa bii aramisoo wulaaroo la, puru n niŋ baadiŋ Gambiyankoolu ŋa naa kacaa aniŋ ka ɲoo yaamari. Telefunoo siyaata, bari m be ali tentu la, m be ali jayi la, n te fasi la ka ali la telefunoolu taa, aniŋ ka ali la ɲininkaaroolu jaabi, n se miŋ noo. N se moolu tentu baake, aniŋ ali ye jikoo miŋ soto ka nte kumandi, nte kundiŋo, m be dooyaariŋ ɲaamiŋ, ka n kumandi, ka n ɲininkaa kuwolu la, ali lafita n ka i bondi ali ye ɲoo to, ali buka n na hakkilindiŋo juubee, fo ali ka a muta ko n ka kumoo miŋ fo ali ye, n ka hakkilimaayaa kumoo le fo ali ye. Woto nte si alitelu tentu, ŋa ali jayi. Niŋ i ye a je ali be wo ke la, ali ye jikoo le soto n ye, n fanaŋ be duwaa daani la ali bulu. Ali si duwaa n ye, n neŋo si tu looriŋ tooɲaa kaŋ, Ala se n koodindi haasidiyaa la. M be wo duwaa daani la ali bulu baake. A se n so siimaayaa la aniŋ jaata kendeyaa, anduŋ m be wo duwaa la ali fanaalu ye. Baadiŋ Gambiyankoolu, baadiŋ UDP-nkoolu, ali si hakatu, m be siloo le kaŋ kaatuŋ foɲoo si wara, ali si foɲoo moyi. Bari ɲiŋ jarita le puru ŋa sinti saayiŋ saayiŋ ŋa kuwo ɲiŋ diyaamu. Moolu la ɲininkaaroo keta miŋ ti, wo le mu i ye kuwo miŋ je Gambiya bii. Gambiyankoo bee ɲinata Gambiya la koleyaa la. Gambiyankoo bee ɲinata tappaleyaa miŋ be Gambiya. Muŋ ne ye a tinna bii mansakundaa i be diyaa buŋ ne? Kaatuŋ koleyaa miŋ be laaraalu kaŋ, mansakundaa ye a je ko i ye ali koodindi wo la le, i ko i ka a fo ali ye ko kaari wolu le sawunta, kaari wolu le sawunta, wolu maŋ tara sawuŋ kaŋ bankoo la nafaa kaŋ, fo i la kunna nafaa. Moo wo moo ka finti ka a fo ali ye ko feŋ maŋ nte fintindi, palaasi maŋ n fintindi, anduŋ i maŋ kodi dii nte la, banku dookuwo wo le ye n fintindi. N maŋ a fo ko i ye a dii moo bee la de, bari jikoo be jee ko i bi naa dii la doolu la le, bari doolu fanaalu bi jee, wo le diita i la fo ka paree, wo le ye i samba, doolu naata a bula i nooma. Moo te finti la, Alkuraana kuloo be moo wo moo bulu, miŋ ka finti, niŋ i be diyaamu la le, i be Alkuraana kuloo laa la jee, nte faŋo teeri, miŋ keta Momodou Sabally ti. N teeri, n kanuntee baa. Bari a te finti la, a ye Alkuraanoo kali, a ye salijiyoo muta ko naafulu maŋ tambi a niŋ ɲinnu teema. N maŋ a fo ko a la sawuŋo Barrow ye, a taata Barrow yaa, Barrow ye naafuloo dii a la de. Ŋa a je le Barrow ye miŋ dii a la, wo ye motoo le dii a la, anduŋ wo fanaŋ mu naafuloo le. Bari janniŋ a bi taa la Barrow kaŋ, a te finti la a ye i kali ko a maŋ naafulu nafaa le soto jee. A nene te a ke la. Ali te wo moyi la a la. Bari a si a fo ali ye ko, n maŋ finti politique, n maŋ tara politikoo kono feŋ ɲinoo la, n maŋ tara palaasi ɲinoo la jee. Wo tuta moolu minnu ka i lamoyi. Bari nte bi naa miŋ fo la ali ye jaŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko, n lafita ŋa ɲoo lamoyi. Moolu ko i kijoo be faraka, i be a fo la ko, haa, Momodou Sabally be moolu le sawundi la. Momodou Sabally faŋo fintita a ko, n be tatoolu le tee la. Haa, a maŋ a fo a bi taa wuloo kono de, a be wula kono seewoolu muta la de. A maŋ a fo ko a bi taa wuloo kono, itelu kereŋ kafoo moolu ka taa kereŋolu muta de. A maŋ a fo ko a bi taa la ka dirimoolu le muta de. A ko a bi taa moolu le ɲini na ka naa ka i landi Adama Barrow kaŋ. Fo wo moolu duŋ, muŋ ne be Momodou Sabally bala, Ala maŋ miŋ ke wolu bala? Kaatuŋ Ala ye miiroo dii i la. A ye hakkiloo dii i la, ka a loŋ muŋ ne beteyaata aniŋ muŋ ne maŋ beteyaa. Saayiŋ Momodou Sabally be wolu sondomoo suuɲaa noo la ɲaadii le? A faŋo ko miŋ maŋ beteyaa. A ko koleyaa miŋ be keeriŋ. A loota a ko Adama Barrow wo le ka moolu diŋolu deport. A ko ɲiŋ kooma sila taa miŋ be keeriŋ, moolu minnu diŋolu ka faa, Adama Barrow le ka i faa. A ko suuɲaaroo miŋ be keeriŋ Gambia, tappaleyaa miŋ be keeriŋ Gambia, a ko Adama Barrow loŋ kereŋ kafoo keebaa ti. Momodou Sabally miŋ ye wo fo, bii a ko Adama Barrow la kafoo maŋ ke kereŋ kafoo ti, because ate laata i kaŋ ne. Haa, woto niŋ Momodou Sabally naata loo moo wo moo la bundaa to, a ye a konkoŋ, a ko n naata i nooma le kaatu n na moo le mu i ti, n lafita le n be miŋ to i ye tara wo to, ite maarii, Momodou Sabally le fisiyaata i ti. Haa, woto Momodou Sabally le fisiyaata ite ti. Wo ite ka i miira noo i faŋ ye le. I si moo kanu ɲaa wo ɲaa, muŋ na neenaa te diyaa la tooɲaa kaŋ? Wo diŋ niŋ Momodou Sabally ye posinoo fandi kopoo kono, a ko a be a miŋ na puru ka a faŋ faa, a ye ite je, a ko a teeri le mu i ti, a kanuntewo le mu i ti, a ye a dii i la, a ko i ko posinoo le ɲiŋ ti de, nte be a miŋ na ŋa faa, i fanaŋ ye a miŋ i ye faa, i be a miŋ na le baŋ? I te a miŋ na. Woto ali n kana ɲoo neenee. A ye a tara moo wo moo to, a ye a tara i to le. Woto wolu maŋ bankoo je, i ye feŋo le je. 2016, ali a fo moo kiliŋ doroŋ ye finti Gambia. Miŋ be a fo la ko Adama Barrow ye hani sukuru pootoo dii nte la. Sukuru pootoo doroŋ, walla maani pooto kiliŋ. Bari bii wo Adama Barrow le ka loo, a ka ŋaaɲa a ka kodibaalu cika ka a dii moolu la, a ka ŋaaɲa a ka motoolu cika ka a dii moolu la. Biriŋ ate faŋo duŋ be loo la politikoo la, a faŋo la looraŋ politikoo, puru a be nominate la miŋ na IEC, a maŋ a kodoo soto. Gambia diŋolu le ye i buloo fayi ɲoo kaŋ ka a dii la, bii a ka wo Gambia diŋolu le neŋ. Woto Mamadou Sabally la kuwo, nte maŋ taa jamfa la moo ye jee de, n ko ali ye n teeri le mu, n kafuɲoo le mu, anduŋ n niŋ a la kafuɲooyaa te talaa la, nte be loo la a fee tooɲaa le kaŋ. Anduŋ ŋa wo fo a ye le, wo koyita a la. Ɲoomoyoo be n niŋ a teema hani bii. Kuu te wo tambindi la. Bari n niŋ a ka miŋ fanaŋ kacaa, wallahi, wo be tu la n ye kulloo le to, fo neŋ luŋo miŋ na ate ye a bondi. Nte Musa buka moo la jika tiɲaa de. Nte Musa buka moo la jika tiɲaa de. So, woto Gambiyankoolu, minnu ye a loŋ ko bii fanaŋ kumandiroo siyaata, i ko i ka n ɲininkaa Ramu le la kuwo la. Ramu, nte maŋ a loŋ baake. N maŋ hani kata a la. Kaatu a maŋ ke moo ti miŋ mu nte la politicien ti. Tooɲaa, a naata UDP le, ŋa n buloo yele a ye, UDP nkoolu ye i buloo yele a ye, baadiŋyaa be a niŋ UDP nkoolu teema, bari a niŋ nte maŋ kafu noo de. Hani? Anduŋ moolu ye n kata le, hani a la forumoolu niŋ kuwolu kono ka n dundi jee, n ko i ye hani. Nte buka tara kuu kuntaŋ to de. N maŋ a fo ko moo kuntaŋolu le be jee de, anduŋ n maŋ a fo Ramu moo kuntaŋo. N ko n si Ramu tentu, ŋa a jayi, a fanaŋ ye a la dookuwo miŋ ke UDP ye. UDP maŋ ke nendiri kafu ti. Bari Ramu fintita jaŋ ne biriŋ ɲiŋ kuwo be keriŋ, a ko moolu ye a neŋ ne, moolu ko a ye audio fintindi i ye i neŋ ne, a maŋ a bondi noo. A ko i ka a call le, n ko a ye i ka i call nomba miŋ na, a nomba fintindi, a maŋ a bondi noo. Fo a faŋo le ye a daa seyi, a ko hani moo maŋ a neŋ. Alhamdulillahi rabbil alamin. Woto niŋ a taata, n be a tentu la, n be a jayi la, anduŋ a be kansulooyaa miŋ na, n maŋ lafi Gambiyanke hani kiliŋ ye a daamaa ka a fo ko i ɲanta Ramu bondi la kansulooyaa la le. A te ke noo la, luwaa le ye a ke jee, anduŋ Yankuba maŋ a ke jee ka a fo ko a ɲanta naa la nte le faasaa la, Yankuba ye a ke jee banku dookuwo le kamma. A ye jikoo le soto a ye. Yankuba mu foroolu ti de. Bari ŋa a loŋ ko Ramu fanaŋ, a la politiki kuwo a be wo landi la banta la, a niŋ Yankuba niŋ kansuloolu be ɲoo ye ɲaamiŋ area kansuloo to puru ka West Coast bondi. A be loo la wo to le. Ramu le ye a loŋ. Fo a taata kafoo miŋ to, fo baadiŋyaa le ye a sii jee, fo tooɲaa le ye a sii jee, fo Adama la dookuu noo le ye a sii jee. Adama mu foroolu ti de. Adama de, moo jamaa le be foonoo kaŋ i be a newuŋ kaŋ. Seeku Mbalawolu bee ye a la samatoo newuŋ jaŋ. I maŋ a je bii Mamadou Sabally le ka a la samatoo fita. Saayiŋ Ramu ye kumoo miŋ bee fo ko Adama maŋ a noo, Mamadou Sabally ye miŋ fo ko Adama maŋ a noo. Bii ko ɲaadi, i ko Adama la kafoo mu ninkinanka kafoo le. Bari jumaa le ka ninkinankoo je? Woto, n be Gambia bee daani la, n be UDP nkoolu daani la. Ali ye famma jiyo miŋ ke, biriŋ Mamadou Sabally taata ka a tentu ka a jayi, ali ŋa wo kiliŋ ke Ramu ye. Ali ntelu ŋa a fo alhamdulillahi rabbil alamina. N ko ali ye ko, alifaa baalu le duwaata ɲiŋ patiyo ye de. Moo wo moo ye a loŋ ko i be ke la Gambia tiɲaalaa ti, i bi taa le. I bi taa la le de. Yoo, woto UDP nkoolu, ali ŋa fata ka muroo bula ɲoo kono kono, ka ɲoo kono kono fara. I ye a je UDP, ali ŋa tooɲaa fo ɲoo ye de. Ali ŋa tooɲaa fo ɲoo ye de. I ye a je ɲinnu minnu taata, i ye a soto UDP nkoo doolu la le, i be muru la naŋ ne, ali la patiyo faŋo kono, i be kumaasi la ka moo doolu tookuyaa, i be a fo la ko, haa, i lafita ɲiŋ ne ke la ɲiŋ ti nuŋ, wo le ye a tinna nte taata. Baawo kawuyoolu be UDP le, minnu ye a loŋ ko, wolu luŋ wo luŋ, n be a je kaŋ ne, i ka miŋ fo, i ka miŋ safee, niŋ i maŋ Talib maa, i si Rohey Malick Lowe maa, i si Lamin Sanneh maa, i si moo doo maa. N ko, ntelu maŋ flag bearer soto foloo, ntelu la party leader mu Alhaji Ousainou Darboe le ti. Woto moo wo moo ye a loŋ ko i be UDP le, ko i ye UDP le kanu, i ye bankoo kanu, i lafita ɲiŋ bankoo ye bo. Mamadou Sabally felenti, a ko a bi naa taa la too la, a be a kumaasi la muntoo la. A lafita a kuŋo tiliŋ na boloŋo le kono. Woto, alitelu minnu mu n na baadiŋ basenkoolu ti, ali kumaasi baŋ ka diyaamu ali la basee diŋolu ye. Kaatu a lafita taa la ka taa wolu le neenee, i ye a tara ate la nafaa kaŋ. Alitelu minnu bota CRR, ali diyaamu ali la CRR nkoolu ye baŋ. Ali ŋa ɲiŋ party leader kuwo landi foloo, jumaa lonta flag bearer ti, I am 100% Ousainou Darboe, I am 100% kaari, I am 100% kaari. N ko, Ousainou Darboe loŋ ntelu la party leader ti. Congress le be a determine na jumaa le be ke la n na flag bearer ti. Moo niŋ moo maŋ tara ɲoo saba kaŋ flag bearer kuwo la. Ali ŋa a loŋ n na partiyo ye, m ɲanta partiyo londi la siloo le kaŋ. Ŋa ɲiŋ keloo bondi n dammaŋolu teema. Ɲinnu minnu taata, ali ŋa i numbaara. Itelu le naata, itelu le taata. Ye UDP tara jee le. Itelu le naata, itelu le taata. Woto ali ŋa a fo i ye numbaara. Ntelu be muŋ ne fo noo la i ko de, i te tookuyaa soto noo la ntelu la. Woto m be a fo la Brikama Area Council moolu fanaalu ye. Niŋ Ramu Sabally naata, hadamayaa miŋ be ali niŋ a teema, ali niŋ a ye continuer wo la. Ali niŋ a ye continuer wo la. Moo kana naa ka sobi kuu dundi ali teema. Ali ye kambeŋo miŋ soto Brikama Area Council, ali be ali la dookuwo miŋ na, ali continuer wo la. Moolu ye jikoolu le soto ali ye. Woto n si ali tentu, ŋa ali jayi. M be a fo la Birikamankoo bee ko, West Coast, ali felenti ali la West Coast bii, i ko i ka Yankuba Dabo le tookuyaa. Yankuba Dabo de, a pareeta dookuwo le la, anduŋ a be dookuwo le ke kaŋ. Woto West Coast diŋo keta moo wo moo ti, ali ŋa loo Yankuba fee, ŋa a faasaa tooɲaa kaŋ. Woto UDP-nkoolu, ali ŋa sabari, UDP be sila kendoo le kaŋ. Ala faŋo la faasaaroo le naata UDP ye. Niŋ ali ye a loŋ miŋ be keeriŋ, wallahi, ali be ɲiŋ diyaamoo tu la jee. Woto ali abaraka baake, ali niŋ ali baadiŋ Malam Musa Ceesay.